Salut dit. Un moment e bourz ar vag evit komz diwar ben ar jaden ur zel warnaout. Diwar ben sujet doa bep seurt problématique ou lerriet e breiz pe istor ar surf e breiz. Da genta gallarez ober présentation piv out. Neven eo varno hag ganet an e Brest hag plijout a radin ar mor, surfi, bagel hag ober ar bern trawal, setu. Ok. A mezo 6 bloav ar nugen, setu. Hag plerman bremañ. Virio m'on me Brest, ne ur gariadenn vrao. An amzer ne ket kemen, me ya e Brest, setu. Hag emañ me er vag a ze, er memam o veva a ze e tre Brest a kraon. Ok. Un dore da vevan, ze? Ya, an doare da veva evit despernac'han un tamm a dreistol energiez ive peogwir a ler bihan hag a zo ez da doma buan a war a bon deski ive beva gant ne betor a goreat peogwir gure rio evez desket tiez bras tre hag a la kamzer da doma ben ar fin Martin eus ket dizoum kemen a goreat, bon, a gure ar vag zo bihan a ze, mais bon, ket ma zo an doen hag un tamm tom der e mat an traoù. Ok. Hag ober ar e surf, ne? Ya, Hag ba oe pegel amzer peus. me zo kroget pem bloaso gant ur mignon ben ar fin o labouad ti Decathlon, me o labouad ive o kempen kezegouarn hag o labouad evit a rand surf a ze e dekat hag neuze on met assemblez a meur a vez da surfi. Si tu peux nous en krog ben ar fin a goude on chomet stag deus ar sportze a deus ar mod da veva ive un tamm, setu. Ok. Hag mun rez de surfi e kichen Brest. Ya, pa vezan e Brest, ya e klaskan mont, deus skouer er minou da skouer, hag a zo tost eus Brest, zo ken ma zo ur bern tud. Modal kentor an terneus ar vro, quoi. Kost ez broleoun bro bagan tre kerlouan plougerne, gwital, lan d'un vez tout a l'air kiouze, quoi. Un modèle en tormi kost ez an dosen a tout, quoi, mogeriek en norse, quoi. Ya. Un modèle kraon, quoi. Chanchara an elger. Pa ve surfet e minou. Oh ya. Da skouer an erger ne ket mezini, quoi. Er minou vez gwelet ur gariadenn om tost eus ur gariadenn vraz, neuze zo ur bern tud hag an erger ne ket anvel eget en norse da skouer, quoi. En norse ez eus kazik a dud o veva kichen ar spot hag a zo mignonnet da gent apen petud just hag o deus ran eskem hag ko plijadur en dour er minou l'arfen ne ket dre ret ar memestra, quoi. Ke vezerez a zo giz var kalzik a spotou, mais an dud ne jo mont ket da eskem, neus ket dre ret en dour gant an ol dud, quoi. Deus ur sort ur sort ket pepini en tormig evitant e unan, quoi. Ar pezh avant, er minou da skouer, quoi. Mais bon, ne ket gise bepred, mais ne ket ar speret ne ket anvel eget en norse, quoi. Hag peseurt zel peus diwar ben ar surf. Hag a zo surf deus ar vremañ. Dipant a ra penaos vez gwelet an traoù, mais gwez o kalz muioc'h a dud en dour. Pa zon kroget pem bloaso me zo ar surfour, non ket surfour a bo epel, mais e oa ne botor a dud en dour. Vraiment, c'est war bern tud en dour hag on eus ar sentiment ma an dud kentor en dour evit ar poltred Instagram ket evit mont da surfi. Bon, ne ket dre ret an drae, mais kalz a dud a zad a surfi just po gure o diouz ar c'hiz. Hag ben ar fin an drae hag kudennoù ive, peogwir eus re a dud war a lerc'hioù evit surfi. Hag vez dougen ne betor deus a reolennoù.
hag eus eus muioc'h autoioù ivez. Neuze kudennoù vid ar park lec'hioù, kudennoù vid en emaouza. Bon goude o plijus atav kop tud en dour evet just. Mais gure bon, ar fedendro non ket sur eo bepred un dra bennak mat quoi. Galarez kontadion, brezhoneg out, hag pler plus desket brezhoneg. Meus desket brezhoneg gêr gant va zad da genta. Hag gant ar familh a goude pedon bet skoliatet ar skolioù divan bet ar skolaj. Ah, setu. Va yez tad eo. Tud zo a gomz brezhoneg gêr, Ya, e Breizh. Ya. C'est zo un ravad. important de l'art. Ya, ya bezo. Bezo. Muioc'h hag ar peus ar c'heller sonjal. Ha tu diavon kivet. Komz a rez brezhoneg bemde pe... Ba klask a ran ya. Ya. En va endro pem de ziek e komz an brezhoneg. Peu fe gant ar familh mignonnet pe gant va vignonnez. Neuze ya. Klask a ran implij ar yez bemdez quoi. Liammet ar brezhoneg gant ar frommoù, vidout. Ya. Ba dem zonj ya pe biez a zo liammet gant frommoù goude pa vez er bet desavet gant fin pour neus desket ar yez en ur... Enfin, mi meus desket ar yez per an bihan tout neuze meus sonjal a ran e brezhoneg en va fen pa zonj an dra bennak quoi. Neuze bidon ur yez peus klevet ar gerioù pe traoù zo hag a zo tost eus an endro ben ar fin eus an natur quoi. Pep gêr a zo un tammig skeudennaouiñ a ra pep tra quoi. Kavout a ran ur yez hag a vez du stutu gwelet viguir quoi. Neket neus ket fin. Neus ket tu qu'un variag gant ar galek neket memestra quoi. Ur yez a vez klevet mais hag a vez ive fin don ar gerabenn du stud a velet ar pez a vez tro-dro gant ar yez quoi. Gant ar zont pe d'an doare da zevel ar frazennoù da skouer quoi. Hag tro-dro dit, bezo tud a lak ar brezhoneg divarvel, a stourm, a labour evit ar brezhoneg. Bezo kalz ya. Kaz a dud a ra a labourse, bez eus tud hag a zo da skouer komediannet, bez eus lodal a zo skolerien. Bidon be a stourmer da genta eo ober gant ar yez quoi. Neuze pepini er yo hag a ra gant ar brezhoneg a zo ar stourmer quoi. Ive just ez eus lod hag a ra muioc'h avelchoù eget lodal, mais ben ar fin pe efe ar zonerez, tud hag o kannañ brezhoneg pe da skouer tud o surfi e brezhoneg ket ma vez implijet ar yez eo beo quoi. Na ler ket lare e mao. Hag evit aren neus ket sonj, galarez kontadion penonz dre vraz, zo bet kollet un tammig ar yez e Breizh. Oula. Kollet ebet ar yez, penaos ebet kollet ar yez. Se zo gant ar statral, just pa zo bet kret un tror difennet ebet dont zut koz, gochal goz, komz brezhoneg er skol, hag implij ar brezhoneg zo ken, an dra oa gwelet giz an dra bennak fall. Neuze veze laket an mez varno quoi, hag e oa difennet deo komz e brezhoneg quoi. Ar brezhoneg oa ar yez plouk, yez an istrogel quoi. Bon, bremañ echu an afer-se, bremañ se zo pel zo, hag eo ret gwelet an traoù en ur modal. Bremañ neus ket nemet ar stad, bremañ da bepini d'ober gant ar yez quoi, hag ir pa vez ar ovevañ e Breizh eo mat gouzout ez eus ur yez. Ez eus yezou, bez eus ar galaoui ki vez kostez roazhon, mais bez ur yez d'an e beutañ e Breizizel hag a zo beo atav. Hag evidant dud hag o deus ran dont da vevañ e Breizh eo mat gouzout an dra quoi, e ur zevenadur ouzhpenn quoi, un dra d'ar kouzout quoi. Hag eus tagan eo tost deus ar penonz deus an eus karek ar brezhoneg. Ar fenket ket un ver distagadur. Ar stourm marteze en eus gelet be a tost ur mare bennak. Mais ne ket ken beo. E eus kadi antoun ar kelfet dispe gant dre kas gweler getont, mais e eus kadi birvil gant ar yez quoi.
miur a startigen a zo. Komzet vez kalz miur ar yez hag e breiz. A miur adut zo, il va juste au komz ar yez quoi. Vez kenvaet da skouer d'ar voudou zo ket festivalioù tost eus ar yez e neus nitra ar c'heller kenveria gant bro euskadi quoi. Euskadi ar stourm a zo bet kreñvoc'h ar bloavezhioù stourm a zo bet stourmoù feuls. Marté feulsor zo ken hag e breiz, c'est zo sûr. Ou yanké mazé à Balamour d'Andrein, mais gounezet de zo bet gwirioù hag Guirio et Oriez hag a zo BO d'avad quoi. Miur a startigen zo gant an euskarek. N'eus ketu kenveria an euskarek hag a brezhoneg Guirio ar fet implij quoi. Te zo c'hoarier strolat, musique. Ya, senir gant barz un dawad telen a gitar, sonerez epken. Setu, an ar strolat zo endro, hag ar pal zo ber sonerez a kaout plijadur quoi, setu. Hag sonerez aouzet dive tro dro dans nature, dans endro, a tro dro penaos d'ar mor evit an tonioù dre vras quoi, setu. Hag ret peus an droia de breiz pa d'an an. Ya, pa d'an on met kuit gant Clervi hag a zo ar sonerez telen er strolat. Gret on eus un doare tro breiz gant ar vag, eus dom kuit eus plerin, hag on eus klaskeion eus reiz son adegou un tamm porzioù l'er ma oan frenem gaout. Bet dom eus plerin beteg ar gerveur, Belle-Île evit egalek ar gerveur ya. Hag on eus get son adegou un tammig pepler war an en quoi. Se oa dreiz. Hag ur mesaj a oa douget gant just evit... Ur mesaj oa marté ket dustu oa ket ur c'hoant rire da lare d'un drabenag, mais mestran oa c'hoant lavaret Rio da skeur vid an deiziadoù ar zo anerien a implij kalz an auto evit da labourat. Hag gevredigez bremañ ret mont buan evit peptra quoi. Ret evit penaos pas zo un dra nevez ret kaout an ur dustu, evit labourat ret ober an traoù dustu. Vez ket kemet an amzer giz marté gwechal quoi. Hag a vechou evit ober an ent e zo zizoù amzer gant ur vag bepred e zo zizoù amzer evit mont varok. A neuze ar pal aze oa diskouez o kemer an amzer er c'heller labourat ive. Ou marteze o c'himplij ne betor a zourtan hag o viva ive gant an natur da larede aze mont ar varok gant an avel. Gant er an avel neuze n'on oa ket da ziba bre oa deomp seledingal diouz ar meteo, modal e oa diez en em gaout e koulz quoi. Hag aze oa pal oa diskouez e oa moyen ober an raek gant ur vag trelien e implij an auto hag a dourtan hag a petrol nitra. Bravo tre. Hag vit ar goulennoù hag a larez da skouer, ur sonj petra eo ar surf ekologel evidou. Ar surf ekologel evidon avait fait ur surf o c'himplij an ebeuta dourtan plastik a gal quoi. Da larede ur surf hag ne lak fe ket en arvar ben ar fin lak fe an ebeuta en arvar a voul-douar quoi. Da larede marté mont da surfi gant Kezegouarn, bevat tost eus ar spot, implij danvechou ad Padus, da skouer a yanket doare plankenou e eus eus fibre de lin, eus eus ive liège, eus lo de koat megavin fin a bep seurt danvechou a zo. Hag implij marté danvechou al evit a gorc'hen neopren quoi. Mais guren e ket anat, mais damzonj eus eus tu kavout traoù hag a zo gwelloc'h eget lakaat plastik pepler. Marteze ur surf astro live peogwir gure aliez da skouer pa zer ekrañ ez eus kalz a dud hag a zeug an auto hag a zo o unan quoi.
Pada Lirio, bah, évident, nos sketchy, monde d'Azurfi, fin, diez ober Unervez Ent, d'asco, au vent de cuit de Brest, au visa une an, et barze auto, et juste, il y a monde d'Azurfi, quoi. Bon, Ariagazo Clang en Arsurf, Ara, alors bien tu d'Ara, enfin, zizo, comprenant, mais, Martez, ce trau d'Agroui, évidemment, certes, iskemu est rendu de mignonné de vent de Arspotu, au Rimpigeon auto, et Ken, quoi. Alors, plus Vesgate déjà sur voir, mais qui est Trawar à raison, quoi. Nous démarrer hors surf toaster, vous en endro, Rimplige, dans des choux padus, quoi. Lancement, Arvodage Socal, Redigez. Bah, craquenant, une pigée de vaison Bépred, Kals, Murmuya, à Bépred, Wazoken évite la bourrade, évite Nembrigas Benag, et Zozizom, un temps Kenti, Bépred, nous y m'pire Arvodage Socal. Mais des épées de Arsurf et Helber Guden avec le chou vite Trauzo. Est-ce que bezo spotu a gazo dalred censé de devoir accuse avec chou. Ag bezo tud ag enfin cas adultes zokin ag la candrasé et braz var Facebook et Instagram quand en noir spot les spot a vidon non drasé bon n'est drais quoi peu liés ces heures berntu de tourne. Hag var spotu zo hag un temps dangereux ces stud no deus ket ret d'alivé et vimont vargoré hag vez gloazet. A Gouspenze Yann bidon une affaire d'urgence faisant du doveva ive kishen quoi. En s'après-cuden j'ai fait taper un portrait de spot en spot cus d'asquare puis un ragissé quoi. Ces autres organes Emgav et Ingel va ou d'abdou sokiel aga Helbea Torpen évida cumuler ar surfourian quoi. Puis on est la coup d'ar spirit fall ou spen aga en du ninke gwalawen goudé pas si on est dur quoi. Mais quand t'es chum et tapou d'ar poltrait de ar spot à force peneuse andrasé zo ivez ar surf pas zer d'azurfi bah avechou et neus nitra avechou zo strau redemont d'azizola et andraez au barzar jeu ben arfin quoi redemont d'avele d'arok gouzout ma zostu mon endour arrivé des classes quoi. Bon m'avez accueilli photo du stu bon bah ne se force plus à rel mon endour nemgavou de var spot lycée nekeda Nikeken Neveskeken laqué des bars Roari classe car spot de square quoi. C'est tu. Le modal Petra zo Fedus da Petra a servi à Vodage Social. Bah de square da Kiziti Calendu da vers en endro da vers ar surf disquez argumunies mestra adra et stud hors mode d'aveva hors mode da enfin meur à vote d'azonjal juste mais Martek on a rodé 12 stud à 4 milliards Marvel alors pesvesket déjà hein. Bah en endro de square quoi pesara déjà l'aude ok de square le signe de swell peloda la gazi squeeze bah zisqueeze et poesius benarfin une pige doit ou padus évite mon azurfi quoi kentor sensibilisation est égalé quoi André se poesius d'auber quoi mais bon Marté Tena Arskeden sorte Kevezest compète Tena photo Arguagenu code art photo perfect azé bon Marté Zostu c'est Zoma d'Ivé il va juste mais Ré des disques extra l'Ivé quoi Dristol Irio et Dovil Dovarnugen et au point disques Arskeden les armours à Guzar Sport quoi c'est un ben déglois il faut ok penaos warbed mais point vos penaos bon qu'à vous discours moual quoi évide beva stroll on ne se rend qu'un des chels d'aveva va vous le devoir quoi c'est tu Penaos implige à Brizonek évidare à gazo teski Brizonek vraiment bah évidare zo teski Brizonek ar gwella zo lakade plus à Brizonek de la redi implige à Brizonek bmd ag ouais discours vidar surf classe que les argants brison nagaren mais plus j'en ai un endur quoi. Sur je me pas enfin les autres ont Québec quand on tourne d'Azurfi mais pas en grand temps d'Azurfi ou parce qu'il était brisonné que près quoi. À Gandhi divé pas Zimendo assemblés et rimé brisonné à des autres petits justes quoi qui tout des schèmes var spot avait chou chômé baiser comprenez quoi. Mais là qu'il non vas-y qu'est-ce que sinon on va mettre vers wagon
Non, mais moyen zo c'hoarzhin, mais vid disreiñ d'ar goulenn, bah, vid ar vrezon negerien nevez, eo tel voudus implij ar yez bepred ben ar fin, quoi. Daoust ma zo fazio eo red implij nei, quoi. Mosse vo desket, mosse ez ervarok, quoi. Zo ken ma zeus tud koz pe fouzerien logo da ze o penoz o Sacha va an tamki gae pe gurnin ket laouen gant penoz fazim an fazi eo red bah ouais, red ober gant ar yez, quoi. Parce penaos ar yez a vev unan hag a vez implije, ne ket unan hag a vez skrivet e lerioù epken difazi, quoi. Setu. Ok. Hag bon, ar question boaz, pa vezer kichen ar mour. Ya. Penaos penaos beva. Pa vezer o veva kichen ar mor eo pouezus douja deus an enro, ha kaout ar seurt ok, prederia evit gouzout petra ober evit kizidiket an dud o tont kichen ar mor, quoi. Da la rede an douristet pe neus forzh pu o tont kichen ar mor, red eo ouais, red e gelout Sacha an evez var an endro hag a zo tro-dro, quoi. Un tammig vel ma efe red ober ar c'hoazhou ive hag a vez ket sur war e c'hoazhou breiz, mais lakad ken dec'hel da lakad panelou, da lakad tud o c'hober ouais, prantajoù eskem pe taoulou rond, evit komz eus ar kudennoù hag a zo tro-dro d'ar mor, quoi. Pur pa vezer o veva tro-dro d'ar mor e dreiz, me bez eus ivez kudennoù da skouer a ze eus bet baloumet hag a zo e deuet da nem lakad war an trez a ze e kostez douarn pe nesun pe begoyen zo ken war an aochou, a ze eus peadra da nem zevel goulennoù, quoi, war ar mod da veva, par ar mod mez eo ar mor ive, bez eus a fer ar bejin glaz ivez kostez e pepler vraiment ben ar fin, vez ket bejin gouer pepler, ze zo ivez liammet gant ar bern traoù, om doare da veva, la bourdouar, an agro-industriez, tout se a zo da vea tabuté an dud ar an gouzout an dreiñ, quoi. Rabat e kuzat ken an aferioù-se, red eo deomp ma sumi an doare ze, a lakad varvel eo red deomp klaskavout doarioù da veva. A vidon a re hag a zo veva tro-dro d'ar mor a rank bea justement skouerioù, quoi. Da la red tout pezo a fer ar bak a mare sanse de ran fe kaout e pepler var pep out, quoi. Ze zo daou vid an ugen o redit oz kaout an dreiñ, quoi. Ken dec'hel da kizidikad an dud, quoi. Si tu. Ok. Evit an dazon, penaos vo vidout, arom En dazon penaos vo diez e lavaret irio gant an doare ma tro an traoù blaniden pe gant ar gevredigez revra zo diez gouzout penaos vo an traoù, mais en ur vea pozitivel, marte a ben dek vloaz e vo chercher d'un tammig an doare da vet an traoù, an doare da veva, hag e vo muioc'h a liammoù etre an dud evit beva, sort giz ma vez gwelet, tiez feurm e kichen an tiez evit gwerzh a legumachou tro-dro, hag rouedajoù eskem etre an dud, quoi. Marte ar memestra evit bet ar surf hag ar mor, quoi. Da red muioc'h a eskemmoù tost hag un doare da veva marteze doujusort eus an enro, quoi. En ur vea pozitivel, quoi. ar matre. Gant ma vo, michans. Ok. Merci Braz, dit. So galet dit.